Жэл бүри зунай эхиндэ буряад арад зон обоо уулануудаа тахидаг заншалтай. Яруунын аймагай Үлзытэ нютагһаа гарбалтай зон энэ ёһо заншал алдангүй сахиһаар лэ. Байгша ондо тэдэндэ тахилгаан онсо байгаа. Юундэб гэхэдэ, эндэ бурханай гэр Мунханай нээлгэ үнгэрбэ. Энэ гэрнай тиимэ олон үдэр соо бүтээгдээ бэшэ, но хүн зомнай нэгэ хуу ажалтай, хуу сүлөөгүй байхадаа, тиигээд сүлөөнэйнгээ гарахада хөөрэлдөөд лэ, суглараад лэ, үглөөнһөө суглараад лэ, үдэшэ наранай ортор лэ хүдэлжэ байгаалди даа. Тиигээд үсөөд тоолоходо, нэгэ 5-6 үдэр лэ болоол даа, сэхэ ганса ажалынь. Тиигээд бидэ хүбүүдээршье хөөрэлдэнэбди, тоонтодоо иигэжэ олон зоной захиһан хэрэг бүтээжэ байхадаа ехэ сэдьхэлдэ гоё. Үлзытэһээ гарбалтай шүлэй ашаар Мунхан барилгада горитой ажал хэгдээ гээшэ. Булта хубитаяа оруулаа. Буянта хэрэгтэ нютагаархид эбтэйгээр 500-гаад мянга түхэриг суглуулжа, бурханай гэр бүтээгээ. Эрэхэн һанаамни үни заяанай байгаа. Хэдэн жэлэй урда лэ отор Үлзытынгөө эхэ эсэгын энэ олон ламанар үбгэд байһан гээшэ ааб даа, тэдэнэйнгээ лэ нэрэ мүнхэлэнгөө лэ энэ бурханай гэр баридаг һаа гэжэл, ондоо тээ харахадамни элдэбын гоёнууд юумэнүүд баригданхай байхадаг лэ, хэхэл гэжэ һанааб. Тиигээд лэ энэ намартаа нэгэ ноябрь сооһоо эхилжэл, нютагайнгаа тэрэ юун соо бэшэхэдэмни, хуу яһала дэмжэжэ, бултадаа дэмжэжэ. Ямар гоё энэхэн залуу һүрэгнай гэжэ амаргүй бэрхэ хүбүүд байна. Тиигээд лэ иимэ гоё гэр, Мунхан барижархибал даа. Обоогой удха шанар тон ехэ. Нютагайнгаа эзэдые хүндэлжэ, үргэл хэхэдээ зоной сэдьхэл тэниижэ, амгалан байдал тогтобо гэжэ гүнзэгыгөөр этидэг юм. Нютагаймнай урдаа хараха, хүсэ шадал соогоо ябаһан хүбүүдэймнай харгыгаа, хамшыгаа хама шуужа орожо байхадань, бидэ нютаг дээрэ байһан эжынэр, дунда эжынэр гээл даа, баһал шадалаараа хамһалсаха гэжэ, үхиб залуушуулаа дэмжэжэ, эдеэ хоолоорынь хангажа, эжынэрынь үглөөнэй халуун сай, үдын эдеэ, үдэшын эдеэ, орол хөөрэлдэһэнэй ёһоор саг соонь лэ шанажа байгаал даа. Жэлһээ жэл бүхэндэ ургажа ябаһан залуушуулай олоор иишэ ерэжэ байхада ехэ шухала, хүмүүжүүлхы ехэ удхатай. Һүзэгтэй зоной олоороо гараад, эзэниие хүндэлжэ, баясуулжа байхада, арад зон нютаг нугаараа тайбан байха, ургаса баян, арад зоной сэдьхэл тэниижэ, амгалан ажабайдал тогтохо. Александр Цыренов, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа. Буряад Улас һур харбалгаар Оросой эгээл шанга тамиршадые суглуулба. Мүрысөөн 21 наһа хүрөөгүй хүбүүд басагадай дунда гүрэнэй хэмжээндэ үнгэрнэ. Иишэ Оросой 36 можо хизаарай 400-гаад тамиршад ерээ. Для нас это такое очень почётное и очень ответственное задание, очень ответственная миссия, которую мы, конечно, надеемся с честью выполнить, чтобы отобрался здесь сильный состав сборной команды России, которые представят нашу страну уже на европейском чемпионате. 5 үдэрэй туршада эдир хүбүүд басагадай дунда хубиин болон командна тоосоонуудта 12 дүүрэн багса шагналнуудай түлөө мүрысэхэ. Мүрысөөнэй үедэ хабаадагшад спортын мастерай хэб хэмжээ, норматив дүүргэжэ, Оросой суглуулдамал командада шэлэн абалга гараха аргатай болохо. Манай залуушуулууд, 18-тай, 21-тэй хүбүүд басагадууд тэмсээндэ хабаадалсажа байна. 35 манай тамиршад, Бурятиин тамиршад, манай Орос гүрэнэй медальда хүртэхэл даа, тиимэ һанаатай байнабди. Буряад Уласые бүхэдөө 40 һур харбагшад түлөөлнэ. Тэдэнэй тоодо Захааминай аймагые болон Буряад Уласые түлөөлһэн Закамна гэһэн тамирай һургуулиин шаби Намина Будаева оролсоно. Хүндэ хараад харбахаар нүгөө һонин байгаа юм. Тиигээд ондоо хото ошоод, тэндэ юумэ хараад, һайн харбахаар, ну, опыт абахаар. Тус мүрысөөндэ илагшад Италиин Римдэ үнгэрхэ Европын мүрысөөндэ гүрэнөө түлөөлхэ юм. Илагшадые болон шангай һуури эзэлэгшэдые шагналгын ёһолол июниин 21-дэ үдэрэй час хахадта болохо. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.